Was leuchtet da? Da isch mehr, ha? Ach, des Ding da. Ein Feuerball, jawohl. Nemm ma mit. Is denn da irgendwas versteckt bei den Ruinen? Oder eher nit? Ja, was is denn des da? Nomaden, ha? Nomade. Der Pacwan. Ja, so, nit wichtig. Jetzt hätt ich gemeint, den kann ich irgendwie zur Revolution bewegen. Ja, schau ma des an. Wie weit geht des noch? Un jetzt bin ich da an der Küste. Alter. Un da vorne is Mora Sul. Schon, gell? Aber vielleicht sollt ich zurückrennen zu Saturas. Schon, oder? Vielleicht kann ich da irgendwas bewegen. Dann greifen ma die Orks an. Ja, pass ma uff. Saturas war irgendwo da vorne. Wieder Leute laufen. Lester, ich komm gleich wieder. Moment einmal. Was is denn da? Oh, ich seh's schon. Da hängt einer. Un ich bin es noch nit. Ah, da schau her. Wow. Ein ganzes Rudel Sandcrawler. Ja, die hammer gleich. Un ich hab wieder mal nit gespeichert, gell? Fällt mir grad ein. Oger, ach so. Jetzt hammer ihn, der hat mich beschissen. Drei Stück, ja? Ah, ich schaff ich schon. Irgendwie. Ich bin ein Fechter. Weg das. Der Fuchtler der Nation. Jetzt geh, oh, Hieb noch. Weg das. Durch die Gedärme. Ein Oger kommt selten allein. Oh. Hat er gesessen, ha? Ja, was sind denn das? Drei. Wie gesagt, kommt ein Oger selten allein. Immer in Rudeln. Jetzt geht's mal runner da. Das Hamperer. Un der hat gesessen. Jetzt kommt er. Un is stinksauer. Bitteschön. War der Erste. Ich weiß nicht, im Zweikampf schaff ich die. Normalerweise schon, oder? Aber mit dem Bogen ist die Sache ein bissel sicherer. Ja, geh weiter, feuer mich um. Tu mir den Gefallen. Oh. Ich glaub mal, der hat gesessen. Aber richtig. Und wie wir wissen, sind die Oger alles überzeugte Alkoholiker. Ah, noch zwo. Na gut. Die kriegen ma aa noch klor. Jetzt haut's mi aa noch obi. Derf net wohr sei. Hey, Oger, do bleiben. Oba do. E bissel Bewegung schot net, gell? Oder nötig. Ja, nimmer. Ja, geh her do. Von Mann zu Mann. Ja. Oh. Ja gut, des geht schun, gell? Gegen oan hab ich e Chance. Gegen zweite kani. Ich bin mol gspannt, wo die Herrschaften nochmol bewacht haben. Vielleicht en Schlüssel. Königsdistel. Und do hammer Pfeile. Wolfsreißer. Mehr net, oder wie? Scheiße. Ich hätt wieder mol geglaubt, ich find eine Superwaffe oder so. Oh Gott, eine Mumie. Eine einzelne, hä? Hey, Mumie. Schwing mol dein morschen Leib um. Ja, was hat die Mumie vor? Die möcht mich umzingeln, oder wie? Ja, wart noch. Jetzt komm ich. Das war's mit der Mumie. Aber ich merk schun, heit kummen mir wieder gar net vorwärts. Hinten und vorne. Ja, wo geht denn do hin? Do geht's zurück nach Ben Sala. Und ich wollt ja eigentlich zu Saturas. Jetzt renn ich do irgendwo im Sand umeinander. Erfahrungspunkte. Ach so. E bissel dauert's noch. Bis zur 49. Stufen. Ja, wo kommen die her? Sandcrawler. Ein gefundenes Fressen. Vier Stück. Fünfe. Hey, reiß di bloß zusammen, gell? Oder, wart mol. Hätt ich des net erwarten. Kommt eh jeder do. Oh Gott, ich bin umzingelt. Dieses scheiß Ungeziefer. Nummer 1. Nummer 2, jawohl. Die sterben wie die Fliegen. Was, Sandcrawler? Damit hast du net gerechnet. Wo war denn dieser Saturas? Da unten irgendwo. Jetzt hoff ich doch, ich kann die ganzen Nomaden mobilisieren, gell? Und die kommen mit zum Angriff. Heilwurzel. Wer is des? Wutras. Ach so, des is de Anführer von de Nomaden. Ja, was hobn se dann do? Ach so, versteh. De Grillplatz. Ja gut, gehn mer mol zu Wutras. Der Wütige. Die Orks wühlen in den Geheimnissen des alten Innos-Volkes. Was auch immer sie finden werden, es wird Tod bringen. Den Tod bringen, ja, Kumpel. Keine Sorge. Was hast du vor? Saturas sagte, dass du kommst. Er sagte, wir sollen dich unterstützen. Das habe ich vor. Ich unterstütze dich mit allem, was ich weiß. Des is schun mol die richtige Einstellung. Wir müssen die Orks aufhalten. Gut, ich habe ein paar Männer hinter dem Lager der Orks in Stellung gebracht. Finde sie und sage ihnen, was wir vorhaben. Ich selbst werde mit meinen Männern von hier losschlagen. Aber du musst uns ein Zeichen geben. Ein Zeichen? Was für ein Zeichen? Am besten, du greifst den Obersten der Orks an. Wenn sie abgelenkt sind, schlagen wir zu. Ja gut. Jetzt muss ich widder zu den annern Typen. Den hobn mer grad gfunden, gell? Scheiße. Mol widder hinter den Tempel. Hinter den Lokus. Awwer ich dät mol sage, jetzt nemme mer gleich mol Lester mit. Dann hab ich gleich mol Unterstützung. Un dann haue mer den Orks die Hucke voll. Awwer so richtig. Speer. Des is kä Problem, gell? Die Speer sin die leichtesten. Un die Krieger gängen aa noch. Awwer diese Elitekrieger, vor denne misse mer uns in Acht nemme. Komm mit. Dann mal los. Auf geht's, Lester. Sag mol, hast du Waffen? Außer die Schaufel. Ein Krieger, der geht noch. Awwer ich befürchte, Speer, Krieger, Elitekrieger, seht des? Die sin die schlimmsten. Solang's grad eins oder zwo sin, geht des noch. Hey, sag mol, Lester, bissel schneller. Oder macht dir des Gras langsam? Der Pakwan, aufsteh. Wutras schickt mich. Wir greifen die Orks an. Echt? Die Orks? Oh Mann, hast du gesehen, wie viele das sind? Hast du Angst? Klar hab ich Angst. Es geht hier immerhin um unsere Ärsche. Alles wird gut. Toll, jetzt geht's mir schon viel besser. Kämpfst du jetzt mit, oder was? Ach, Scheiße, was soll's. Klar kämpfe ich mit. Für Adanos, auf in den Tod. Jawohl. Des is eine Einstellung. Ja, un jetzt? Er sitzt immer noch. Awwer er hat aa gsagt, wenn ich den obersten Ork angreif, dann kemmen die. Hoff ich zumindest. Des bedeutet, ich sollte speichern. Gesundheit. Wahrscheinlich geht die ganze Sach nach hinten los. Sprengpfeil. Mir machen's wie Rambo. Oh. Brenne tut er gut. Um Gottes Willen, sie kemmen. Wieso mol? Soll ich net angreife? Sie schauen mer zu, schau des. Wird nix. Scheiße. Ja, diese Trotteln. Ja, was is dann do los? Kämpft do keiner mehr? Alle uff emol. Alle mag ich net. Oane hätt ich gern. Geh do ufi. Scheiße, da geht's obi. Jetzt schießen se mich oba. Diese Deppen. Ja, weg da. Ja, sag emol, wo sind denn die Nomaden? Die lassen mich im Stich. Uff koan kannst du dich mehr verlassen. Geh do mol. In die Wüste eine. Hab ich oben gleich. Check das. Du hättest dich besser nicht mit mir anlegen sollen. Auf jeden Fall ist dieser, wie hat der geheißen? Scheiß drauf. Der ist weggert. Jawohl, jetzt kemmen, seht das. Wird eh Zeit. Haut's nieder, den Deppen. Die pack ma. Weg damit. Hau zu, Kumpel. Er liegt schon. Wieder verhaute Ork. Oh. Mann, war schmerzhaft. Schau mal, was da los ist. Eine Mordsstimmung. Haut's nei, den Deppen. Jawohl. Da noch einer. Lester, ich helf dir schon. Ja, weg da. Ein Elitekrieger. Der harte Nuss, gell? Wissen wir ja. Und weg ist er. Gar nicht mal so schlecht. Warte mal, Kumpel. Ich brauch mal einen Schnaps. Gehört auch dazu. So mal. Wenn ich schon mal wenig. Ja, weg da. Hey, Ork, da bleiben. Er flüchtet. Bleib stehen. Oh, feiges Schwein. Ja, gut. Auf jeden Fall haben wir El Shedim befreit, gell?